kalawi ko ba pernah chunga. Bat ngangej ro. Ba pinampan mong yang nga. Balay kumni kawan jai jing em jonga. Kumno ken ngan ayah klan i Frankie. Haba ngaru nga i jai Henry ngambang sipat man ko nguwe ga i kabay bay la ong hanga. Ni am sudang shu ban oi ai Henry nga habi ban ong la ko ang manya thoi ki jing sha bro. Frankie sngoba ma be nga ngambang se ban kyar no na phi namar ipa ikhang persya nga banya yai bat phi. Ila balay pi ong kumta. Pimit siya nga. Wat kuslay. Ipa jam pi. In susu ya din. Ya kecing ik kecong ni. Ngadang mur kumta ken Frankie Henry ipapai la da penya tekti nga bat wei pat pureu. Kumno kala ban long. Haba nama pi pim dan kaman. Oi Frankie ngate pi ya nga. Henry fi kwa embangan ko ngoi papa. Nga kwa ay pin long kumta. Tang bakan ma aku ni kawai. Ngan ya itang ya pi. Mat juga, ublay sempat kelai kay baro. Frankie, setang ka pun ublay, kabala panpat kelai kay baro. Okay, Frankie. Bye. Ella. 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 Siapa bahasa berwan pasang ah?
labat snyi umat kijam abangaken mau kisni balale man ba pu samki jong pi iwan pau kan nu ngada terang bat pi bandon lang nadu ba pi ngai nanga marwe ba ingat ngeuleng tuan si pentengen yang tuan si pentengen yang mensim kadiau dok lut kapang ngam nang le tangki umat thang jingim ka jonga happy nga ai ti manuban pentengen baik lem api lalu api ngai nanga marwe ba ingat ngeuleng tuan si pentengen yang tuan si pentengen yang tang ma pi baik bala pentengen hado nut jong pi cirta ai ngan ritngen nadu ba pi